Hello guys, tabuk ang bazar hati khaina nai tongo Ponchopati o. Beson, beson bai oro khe dal. Tabuk chwng mui kwtwng paithani sok paina kore. Mama sabo, mo hato hamya thangwi abo khe tisa chao. কোনটা জাল নাই? এটা জাল কম, এটা জাল বেশি তো। মা। এটা লোকাল তো, আজকে তো বাইরে। হ্যাঁ। কালা সাদা বলতে। এটা তো তাড়াতাড়ি নষ্ট হয়ে যায়। 200 gram, 250 gram na bo nangka nango. Je hamya no khibla. Hai. Kisa le komiwan le. 500? না, 250 দাও। না, বেশি দিয়ে দিতে হবে। দাও, এখানে তো খারাপ আছে এখানে। আলু সব দোকানে 40। আলু তো একদম এটা বুঝো। Ari muki ole? 60 taka. Do, 500 do. Ha? Na, 1 kg oi. More mono siro. Kaham, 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 dingki, dingki. না, 30 টাকায় 500 দেও, তাহলে লইব। Kangrong hole, kangrong. Kangrong bai 80. Okano 30 taka khai 500. 500 kwlai thaka sobai. Aje 5 taka kisi rok. Pando 20 taka re. Ar supari 50 taka ni kwlangnai. 50 taka. Kolom thaka. কোনটা? এটা হলে কত? মা, এটা হলে বেশি দাম হয়ে যায় তো। হ্যাঁ? সেটা তো ভালো জানে, তবু। Tara kuti kwlang thaka. Ta paibai kha, khilik sukamo bag. Tabuk ang nogo sok paibai kha, iko nahari. Tomato tukha, oro tam singkamo, oro khai kakai. Pun bahan, oro khe moso, omo khai dal, dal ma no 500 tukha. Oro alu bai thabadiya, oro sobai, omo khe mani bagwi phatwi bai kuwai. Ehe, o bisingo khe kuwai ta. Oro khe tamo kasa. Oro khe berma, berma mang dui prokar tukha. Bwswk berma kolok ya nai kena. Ko ma Lokhi, o ma Lokhi ni mo tam packet sanle beson ang pokora khai chanani hit kai. Lengsongkha guys, kolom twi naisidi. Ma dal naithok mani bwsa bwsa.